O, ih hnoi mbuo aengx ndau wuov dorh naaiv nzangv mingh huaav ndoqv mbatc biaux mingh seix mangc gaax. Duqv biaux fai mv duqv naaiv, daaih niouv jienv naaiv nzangv mingh hnangv nor naaiv. Zorqv mbenc nzoih nzengc liuz, bienh ga'naaiv dapv nzoih, nzangv liuz mingh loh, mingh seix mangc gaax naaiv. Dongh naaiv oc, mbuo nzangv hnangv nor. Mingh huaav ndoqv seix mangc gaax. Hnangv nor ih hnoi mingh seix gaax, lauh deix mv mingh aqv. Ih hnoi aengx jiez gorn aengx mingh seix nzunc. Hnangv nor naaiv nzangv, dongh nyungc nzangv naaiv kuh bieqc lorqc. Naaiv ninh hlo nyei, yuonh nyei oc. Yie cuotv jauv daaih loh, nzunc cuotv jauv daaih liuz, niouv jienv cie hungx jienv huaav njaangh wuov bung mi'aqv. Hnangv nor naaiv, ndorm naaiv lungh nzang yaauc nyei, lungh yaac njang nyei, yaauc nyei. Cuotv nyutc daaih nzueic gorx, lungh nzang nyei. Aengx gan jienv mbuo mingh mangc gaax deix dangh taux huaav njaangh taux huaav ndoqv mangc gaax hnangv nor oc, mienh muoz. Taux njaangh daaih loh, nzunc nor mangc gaax naaiv, ndiev bung nzueic nzueic niaa, njaangh ndiev niaa mangc jienv wuom naaiv oc. Norm dorngx naaiv mangc duqv go gorx, mangc duqv taux ndiev, nyutc nyutc ziux jaqv, nyutc nyutc cuotv daaih mangc gaax naaiv. Taux naaiv leiz mbuo njiec naaiv zaaix bung caax. Wuom buangv nzengc loh ih zanc naaiv. Hnangv nor ni naaiv. Miev nqaai nzengc loh ih zanc hnangv mba'hnoi wuov maengx, hnangv mba'hnoi wuov nyiemc aqv. Lauh deix mv daaih, ih zanc taux daaih wuom faaux hlang nzengc loh. Mv lauh taux gu'nguaaic ndau wuov mbienx wuov, wuom buangv nzengc loh ga'naaiv. Zanc wuom hlo nzengc loh, mangc haaix ndau buatc njaangh jangv nzengc loh. Buatc dorngx jangv nzengc aqv, wuov wuom buangv faaux daaih, buatc njaangh hlo nzengc. Jiex aengx maaih poux, aengx bungx njiec loh, nzangv. Mv nzunc naaiv mingh loh, bungx jienv ngaanc bung mingh aqv. Deix naaiv nor i dauh loz, mv dauh heuc loz, ndaangc dauh heuc loz, i dauh loz. Bungx jienv ngaanc bung mingh loh wuov, mangc jienv ngaanc wuov. Mingh wuov jiex norm gorqv cuaaih wuov ndaangc. Ngaanc wuov orqc, aengx mingh naaic gorqv naaic ndaangc oc. Ndiev haaix ndau maaih nyei mingh wuov maah. Ok. Mingh siepv daaih naaic hnangv nor. Hiuv jienv naaic. Loz daaih naaiv tengx ndamv gaax. Loz daaih naaiv tengx ndamv gaax. O, hlo nyei. Nziaaux hlo nyei mangc gaax. Zorngv gaengh cuotv. Hlo nyei oc. Hlo nyei. Gaengh buatc mbuox. Gan guangc guangc aqv. Maanc borngz jienv. Mv gaengh buatc, mv gaengh buatc. O, ndau ni, ndau ni. Hlo nyei lorqc, ndau ni. Hlo nyei. O, o, naaiv nyanc nyei gaengh maeng. Haiz loz hnengx jienv mangc gaax, hnengx faaux gaax. O, hlang deix gaax. Aengx tiuv diux yienc jienv diux mingh, zoi jienv mingh. Liuz mangc gaax hnangv haaix nor zoux gong. Kuv kuangx jauv korngc hnangv. Ih hnoi nyutc jorm nyei yaauc nyei. Lamh nzaaux duqv sin naaiv. Zoi jienv mingh daaih hnangv nor hiou jienv mingh. Dangh mbiauz nyanc nor mbuo daaih buatc aqv. Duqv dauh da'loh naaiv. Dauh naaiv hlo nyei, 16 17 bei. Zengv hlo nyei dauh naaiv. Se nqoi jauv korngc nyanc hnangv nyanc loh. Mangc gaax naaiv yietc norm njang jangv jangv ov, tong ngaanc. Huaan huaan nyei taux ngaanc zorngx. Hnangv nor ni yiem naaiv nzangv mbatc mbiauz. Dorngx jangv nyei kuh yiem ga'lorngc ga'naaiv. Dorngx jangv nyei nyungc nzangv nor mbatc mbiauz nor ga'kuh yiem. Hnangv ganh nyungc wuov nor, ndau wuov m'nqorngv laic nyei wuov deix wuov nor liangv haic, mienz haic. Zanc nyungc naaiv maaih ga'naaiv maaih dorngx maan zengv mbuo souv jienv naaiv nyei. Hnangv nor, yie haiz yaac duqv. Oix njormh bueix naaiv yaac duqv. Oix njormh bueix naaiv coux yaac maaih nyei. Ih hnoi wuov maaih buo dauh hnangv, buo laanh mienh. Hnangv nor naaiv. Wuov njiec haav, njiec ga'ndiev wuom naaiv oc. Mingh huaav mbatc duqv norm dorngx ndaangc aqv. Bungx jiex jiex huaav norm dorngx mbatc duqv wuov mi'aqv. Baeng zaqc hungx jienv ngaanc norm dorngx. Mingh seix gaax. Mbatc mbiauh siaam wuov. Baeng zaqc hungx jienv ngaanc mingh wuov, naaiv mv baac mingh go deix nyei, mv baac hnangv nor mv baac aqc duqv mingh nyei nzangv naaiv. Mangc jienv ndaangc deix janx nyei nzangv-biauv naaic, hungx jienv bung naaic mi'aqv. A'jangv deix janx ndau mbatc gaax biaux nyei oc. Deix janx wuov biaux nyei oc. Mingh siepv dien. Buatc hnangv nor buatc siepv deix nyei naaiv. Aengx saau jienv taux deix nzangv-biauv daaih mangc gaax naaiv nzueic gaax. O, norm naaiv daaih bueix naaiv, nzou naaiv daaih bueix naaiv yaauc nyei. Ndaangc biauv, wuov maengx maaih janx nyei, wuov maengx bung janx nyei. Naaiv gu'nyuoz naaiv maaih janx nyei maengx bung naaiv. Waac huaav deix janx nyei gu'nyuoz wuov. Janx nyei gu'nyuoz nyei, norm ndoqv norm nzueic dingc nor naaiv. Norm naaiv duqv sauh mbu'ziex, nzou mbu'ziex mbuo hiuv loh. Ga'naaiv norm naaiv maaih i nzangh. Naaiv yietc poux naaiv baeqv lengh cin, dongh deix biauv naaiv, biauv-wuom naaiv. Ih zanc naaiv deix biauv-nzangv naaiv yietc norm naaiv 100 lengh cin naaiv, mbuo buatc naaiv. Naaiv 100 lengh cin oc, naaiv mbuo buatc hnangv nor mv baac jaaix nyei oc. Naaiv jaaix nyei, mbuo buatc hnangv nor naaiv deix biauv nyei jauv-zinh naaiv. Naaiv, wuov norm mv baac nzueic nyei. Norm mv baac nzueic nyei. Naaiv mbuo buatc hnangv nor mv baac maaih deix janx oix gau, ninh mbuo njiec buonv maaiz deix biauv-nzangv naaiv, naaiv daaih yie naaiv. I ain't even going nowhere. Ndortv maengx hnangv mv go. Did I cross your line? No. Mv zuqc laac. Loz nyei yiem jiex bung. All right, well, I'm just gonna leave it here. Naaiv mbatc ba'nduqv nyei dorngx nor, duqv i dauh dapv jienv ndau nyei, liuz ndau wuov mv gaengh buatc dongz deix. Ni mbiauz ga'naaiv. Duqv buo dauh, maaih i dauh mbiauz siaam, caux dauh mbiauz maeng. Yie zuov jienv gaengh buatc mbiauz nyanc diuc naaiv. Hnangv nor kuangx nyei jaax korngx. Kuangx jaax korngx liuz seix zoi mangc gaax hnangv haaix nor. Yie ngaanv nzaeng jienv nzangv daaih, taux mv bung daaih bieqc naaiv wuom-congx, bieqc norm gorqv daaih naaiv mbatc. Dongh nyungc gaeng mbuo baeqc jaax korngx, maeqv jaax korngx orv daaih kuangx yie. Yie naaiv zoi haic lorqc, yie mv bung zoi mingh aqv. Domh qaqv fengx mingh ngaanv gorqv aqv. Hoz nor go deix nor nzunc mangc gaax nyanc fai.